Niels Olsvigimik ateqarpunga, Ilulissarmiuuvunga. 1969-imili frimærkinik katersillunga aallartinnikuuvunga. Aanama frimærkit syvit missaaniittuni tunimmanngali. Ulluinnarni aalisartuuvunga. Ulloq manna Aasianni frimærkinik saqqummersitsivugut, katersugaasivimmiittussaanikuugaluarluta katersortarfimmi, Aasiaat katersortarfiani. Ulluni marlunni ingerlanneqartussamik. Tassa oqarnittut aanamali tunimmanga frimærkit syvit missaaniittut taakkua ajornanngippat amerliartorusaartik qullugit tunniummagilli amerliartulertinnikuuakka. Amerligaluttuinnarluni aamma nuannersigaluttuinnarami. Unnuit ilaanni tassa iserporaa pisarnermisut kisianni unnukkut, unnuit ilaanni taamanikkut sunerpugut iserami unnukkut. Nerriviup nerriveqqamut siaartiteramigit toqqarlunga isigeriarlunga pilerpaanga Nielsi, silappaaripputit, ukua ajornanngippat amerliartorterusaarniakkit, aamma imaat ukiup ingerlanerani frimærkinik saqqummertoqartarpoq. Aanama frimærkinik kingullermik tunimmanga 94-imi ukioqarluni. Allakkat pussaat tunniunnikuuaa atsaarma suliffeqarfiutaata logutaani logo, tassami ilisarnaataani ilisarnaatilik. Taava tunniunnialeramigit aanama taakku allagarsiarisimasani pilerpaanga allakkat pussaannaat tigussavat, imaat tigussavakka. Nuannersorujuk. Tassa 69-iminngaanniit qassimunut una pinerpoq tassa. 94-imi ukioqalernissaata tungaanut. Tassami utoqqarsuanngornissami tungaanut isumagerusaarnikuuaanga frimærkinik. Tassa taamanikkulli tassa katersorlunga aallartippakka. Taava allakkat pussaanut soorunami nipputeqqapput. Frimærki ataaseq aserorigalugu ataatama pilerpaanga tassa nippussaarteriaraluarakku una. Ataatama pilerpaanga naamik. Imermut kiattumut kilisimalaarukku frimærki kaanngassaaq. Taava sunami taama ajorpaamik kaanngareerami. Taava panertinnissaa, taavalu mani tassami. Nutaatut isikkoqarluni panernissaa aamma taanna naaqorluutiginikuuara. Tassa ilikkarpakka ukiup ingerlanerani frimærkip atornikuu nutaatut isikkoqalerluni panertinnissaa. Siornaak. Nuummukarnialerama albumit tamangajassat tiguakkit, imarami marluk pingasut kisiisa pinnagit. Taakku 62 kiilunik imaattoq oqimaatarnikuuaat. 62 kiilunik taammatigiit aanagaasiit uaniitilerpara. Qanormitaava oqassagaluarpa ilaa 62 kiilunik frimærkiuteqalersimasoq. Aamma imaattoq. Siorna katersugaasivimmi tikkakkit Ilulissani, inuit ilaat naapillugu pilerpaanga Nielsiaq qujanaqaaq frimærkigut tammattaalillugit katersorakkit. Tassa taamatut taakku oqaatsit tusarakkit, aamma aanaga uaniitilerpara. Arlaleriarpunga aanaga, aanama taakkua oqaatsit nuannersorpassuit tusartarpakka frimærkit imaattorlugit. Frimærkinik katersinera pillugu. Soorlu frimærkip ataasiakkaarlusi oqaluttuassartaqartarput. Soorlu qallunaajugaluarunik imaluunniit norskiugaluarunik, svenskiugaluarunilluunniit. Aamma tamarmik assigiinngissuteqarput qallunaallu, norskillu, svenskillu. Savalimmiormiullu Islandimiullu frimærkii. Tamarmik assigiinngillat. Soorlu qalipaasersuit frimærkip qanoq isikkoqarnissaa pingaartittarpaat imaattoq. Soorlu qallunaarpalussasoq. Qallunaat frimærkit ilaatigut kusanartorujussuusarput. Kisianni tamarmik immikkuullarissuteqarput, kinaassutsimik ersersitsisarput frimærkit. Ila soorlu norskit eqqarsaatigalugit, norskit kikkut inuiaappat, sulerisuuppat, frimærkit namminneerlutik atai soorlu isiginnaaginnarlugit, nalunarneq ajorput inuiaat uku kikkut. Ilulissani saqqummersitseqqaarnikuuvunga. Taamaallunga katersugaasivimmi iserama, sunaaffa aamma katersugaasivik ittua kammalaatitaariniarlugu. Knud Rasmussenip katersugaasivinnut iserama frimærkiutissi takoriarakkit taava First Nice kuverti Knud Rasmussenip frimærkinngorluni saqqummernera taanna sunaaffa pigigaat. Pisiarigakku frimærkit ataasiinnartut taavalu fire blokkitut. Pisiarigakkalu pilerpaanga Nielsi frimærkinik katersiviit. Suu pilerpara katersorpakka meeraallungali. Taava pilerpaanga, ajornanngippat pinngitsoornaq Knud Rasmussenip katersugaasiviani saqqummersitsiniarani frimærkini ajornanngilaq, imassaaleqisarput. Taamanikkut Mogens Andersen Ilulissat katersugaasiviani ittuusoq. Tassa siorna Nuummiippunga. Imaattoq kulturisiorniartut Elisa Jeremiassenip oqaloqatigiillattaartarlugu. Taava pilerisaatileriaratta aamma taqqavanngaannikuuakka. Taqqavanikkama pakatsinngilanga aamma frimærkinik soqutigisallit arlalialunnguit naapippakka ikikkaluartut. Kisiannimi oqaloqateqarpunga inersimasunit meeqqanillu. Taakku meeqqat marluk qatanngutigiit assorsuaq nuannarivakka. Qulit missaanni ukiullit ajoqersuukkakkit. Ataasiakkaanut, atornikunut, tassami, atorneqanngitsut atornikullu, taavalu marginalblokkit, uani aamma takuneqarsinnaasut ajoqersuuteqqissaarpakka qanoq iliorlugit katersorsinnaagaat qanortoq isikkullit. Inuit frimærkiutinnik ulikkaarput, taanna paasinikuuara. Kisianni naluara qanoq iliorsinnaanerlugit, qanorlu atorneqarsinnaanersut, qanorlu paarisariaqarnersut. Taava sapinngisannguara malillugu siunnersuiniarsarisarpunga, ukiup ingerlanerani paasisimasakka tunngavigalugit. Ataasiakkaanik, fire blokkinik, marginalblokkinik, taavalu ilivitsukkaanik aamma katersorneqarsinnaasut. Ilumoorpoq soorlu qanga frimærkinik katersillunga aallarteqqaarama ullumikkullu frimærkinik atuineq allanngorujussuarnikuuvoq. Soorlu inuit akornanni massakkut attaveqatigiittarneq ila inuit ullumikkut tamarmik mobileqarput. Internetteqarpoq. Taamaattumik ullumikkut frimærkit saqqummersinneqartartut ikilerujussuarnikuupput. Soorlu meeraanerput eqqarsaatigalugu. Soorlu siornaaginnannguaq saqqummertut massakkut tassa allakkerisarfinni nalunaarsorneqalereerput nungulersutut. Taavalu ukiuni tulliuttuni tassa Imaassinnaavoq ukiut tallimat qaangiuppata sukkasuumik taakku ullumikkut atortut frimærkit akitsoriartulersut. Ukua 1938-mi saqqummersinneqarsimasut frimærkit siullerpaat Thule-mærkinik imaattorpat. Taaneqartartut taakkua svingiunngiugalugu katersorsimasaat assorujussuaq nuannarivakka imaattoq. Qalipaataa allanngortinneqarsimanngillat, nutaatut isikkoqarput naak pisoqarsuugaluarlutik. Taakku svingiunngiugalugu imaattoq paarilluarsimavai pisoqavissuugaluarlutik, nutaatut isikkullit. Aammami taassuma inuup tassa tusaamasassutigiinnarpaa frimærkinik katersisut akornanni, frimærkinik pitsassuarnik, tassami pitsaasuutillugit paarisaaramigit ajunngikkallaramik. Taakku assorujussuaq tulluusimaarutigisarpakka. Tulluusimaarutigaakka. Sorliit ukua rammit ukua marluk imaluunniit? Ukua taakku rammit pingasut, tassa svingiunngip katersorsimasaat taakkua pigivakka svingiunngimit. Pisiarinikuuakka kisianni. Ukua qullerninngaanniit taakku tikkuakkakka frimærkit akisunersarivaat, frimærkitsinni. 2015-imi taakkua 67.000-eqalerput. Qaffakkiartorusaarlutik ukiut ingerlaneranni. Tassa taakku 100.000 inorlugit saqqummersinneqarnikuusut 2015-imi 67.000-eqalerlutik akeqalersoq. Nutaanngiliartorlutik akitsoriartortarami. 2015-imi 67.000-eqalersoq. Kisianni soorunami akikinninngorlugit aamma pineqarsinnaapput. Imaattoq frimærkinik katersisut akornanni isumaqatigiissutigineqarsinnaasarput, akit appasinnerusut. Akikinaarnikuuakka. Akikinaarnikuuakka aamma svingiunngip nammineerluni qanoq akeqartinnissaat, qanoq akeqarnissaat taakkua allareersimavai. Takugakkit ukiorpaaluit nivingareersimasut. Immaqa ukiut qulit missaat nivingasimapput taanna aki allanngortinnagu. Taamani nivingarusaarsimallutik. Ooritaa eqqarsaatigalugit suunngikkaluarpugut tassami. Ila nalunngilakka akisoorsuusut. Atornikuunnginnamik, atorneqanngitsut. Taavalu qalipaataa allanngorsimanngitsut. Soorlu frimærkit pisoqqat tamangajammik qalipaatitik annaanikuuaat. Taamatut nutaatut isikkoqarunnaarlutik. Ukua paarilluagarsuupput. Siornaaginnannguaq 40.000-ilerlugit taakku rammit pingasut pisiarivakka. Kisianni peqqissiminngilanga. Uanga tuniniarukkit qaffasinnerujussuarmik akilerlugit tunissavakka. Akisupput. Nielsen ajulerakku siullerpaamik angerlarsimaffianut iseqatigigalugu unnukkuani frimærkinik isiginnaarluta nuannaarluneq takutinniarlugit marpianiittut takutikkamigit uanga isumaqarnikuugaluarama ataataagaluarmat kisimi piigai taakku. Taava qiviarlugit assut attortikkama, ataatama frimærkiutai isiginnaarujoortarnikuugakkit marpiniittut. Takusinnaalerlugit aamma tamaani. Taanna uanga nunara siulliulluni frimærkiliarisimagimikku Thulemi. Taanna Knud Rasmussenip pilersitsinnikuugamiuk. Taavalu titartaasoq nalunngilara inuusuttuaraallunga oqaloqatiginikuullugu meeraallunga. Taannartaa puigoria Otto Sandgreniunnersoq imaluunniit Qaaviarsuaq Christiansen. Taanna tuugiorlunigooq titartaramiuk isumaqanngilarooq frimærkinngussasoq oqarami nuna titartalaaroq qanoq isikkulik qanoq eqqaamaviuk. Taava una Thuletoqaq taanna oqaluffik massakkut Itillimiittoq, suli nuutsinneqanngitsoq titartarnikuuaa qaqqartaalu Uummannarraaq. Taakku Inughuit Nunaanninngaanniit nuutsitaasut taanna oqaluffik tassaniinnikuugami. Taanna siulleq takuneqarsinnaavoq aajuna. Taava Knud Rasmussen. Taava una erfalasortalik qallunaat erfalasuani taamanikkut peqarnikuugamik Tuntasseq. Tassa ilaaniippoq taanna Thuletoqaq ilaani Pituffik tungaanut. Værstationiunikuugami tassani ataataga tassunga suliartoqqanikuugami anaanagalu tassani najugaqarnikuuvugut 1985 tungaanut. Una sissaq, tassa Nielsi oqaluttuuttarakku taanna titartarsimavaat, uagut sissatsinninngaanniit illunnguatta qulaani illoqarnikuugatta maani sissami. Thuletoqaq qaqqaq Uummannarraaq taama ilaalluni. Svenskit frimærkii aamma katersorpakka. Ukua 1872-iminngaanniit aallartipput, ukua 1872-ernisaapput, ukua pingasut, tallimat, una taava ukulu. Taava ukua amerlanersaat taakku seriat 1872-iminngaanneersuupput. Apersortikkama oorit pissarsiama ilaat qallunaallu norskillu svenskillu frimærkiinik allatsissinikuuvunga Aarhusimi frimærkehandlerimut. Imaattoq kalaallit frimærkii kisiisa katersorusunnagit aamma sunaaffa nunani allani aamma frimærkinik imaattoqartoq. Peqartoq. Imannak soorunami tassami apersorteqqaarujugama imannak imaattoq. Misiliutigiinnarlugu imaattorsinnaasoralugu. Imannak soqutigivallaartorsuunagit kalaallit frimærkii eqqarsaatigalugit. Kisianni aamma katersorlugit aallarteriarakkit. Imaattoq. Ilanngullugit pimoorullugit katersorniarsarinalersimagakku naak akisugaluartut aamma. Nalilernikuunngilakka kisianni imaattoq. Pisiariumanikuugaluarpaat. Katersugaasivimmi imaattoq. Ilulissani katersugaasivimmi ernerisa kingorna. Tassa aningaasarpassuupput. Najunanngitsumik bankimi ingerlatallit. Milliardærit aningaasanik amigaateqanngitsut. Paasisimagamikkit uanga 69-imili aananni pissarsiannik katersillunga aallartissimasunga. 3 millionerumanikuugaluarpaat. Katersorsimasakka tamaasa. Ukua aamma nakorsap tavassimasut katersorsimasaat pissarsiarinikuugakkit, Iraniminngaanneersuup Irakimi, Thailandimi, Japanimi, Canadami, Islandimi, 40-kkunnili nunatsinnut tikittarsimasup katersorsimasai. Taakkununnga ilaqarami Japanimiut frimærkit 53-ikkornissap ilivitsut aakkit. Tamakku persarigunaraluaramik. Aamma tassa kisianni aamma qassikattaannaagatta frimærkinik nunatsinninngaanneersunik ilivitsunik pillit. Ila aallarteqqaarneraninngaanniit ullumikkumut. Qassikattaannannguuvugut pigisallit. Aamma tassami uanga nuannarinngilakka nunatsinninngaanniit frimærkiutit anninneqarnissaat. Pingasuunngikkutt tassa sisamaannaavugut. Tamakkiisumik pillit. Una, una, una. Dronningi kalaallisoorluni Sermitsiartoq nuliaqutigalugu assiliissimasut Nuummilluni siornaassuakkunni. Taanna immikkut tassami maluginiarnikuuara. Nunani allani Danmarkimilu taanna imaattoq. Nuannarineqartorujussuuvoq frimærkinik katersissut akornanni. Ila tassami. Ulluinnarni takunaajorparput dronningi kalaallisoorluni taamatut imaattortoq. Aamma tassami. Qallunaat nuannarisorujussuuaat taanna frimærkinik katersissut akornanni taavalu nunani allani. Taanna frimærkit tusaamaneqartorujussuuvoq nuannarineqarluni nunani allani. Taava aamma katersorpakka julemærkit. Taakku qallunaallu julemærkigullu Savalimmiormiullu julemærki ilivitsunngorlugit. Aalajangiivinnikuunngilara qanoq pissanerlugit. Taava frimærkit 62 kilo katersornikuusakka pillugit. 60 kilomik sinneqarput. Aalajangiivinnikuunngilara qanoq pissanerlugit. Taava katersat taama amerlatigisut aamma aningaasarpassuit atornikuugakkit uanga. Aalajangiivinnikuunngilanga kisianni bankiminngaanniit tassa saaffiginikuugaanga Nielsi frimærkiutitit fjernsynikkoortikkutit takoreerpagut pinngitsoorata nalingi paasissavagut. Tassa kisianni uanga ajornartorsiuteqarpunga. Frimærkiutikka 10.000 sinneqarput. Ataasiakkaarlugit immaqa kisissagaanni 15.000 tungaanoorput. Aamma piffissarujussuaq atorlugu imaattugassaapput. Allakkaasarfiup ittua saaffiginikuuara, oqarfiginikuuaanga aportukkama ataatsimik nassiussiniaruit 25.000-inik naleqassaaq. Taavalu aamma forsikringilerneqarsimassalluni. Ukua 67.000 nalillit nassiutissagakku poortukkarlaqarput. Aamma forsikringimut akissaqartinniagassaapput. Kisianni nalunngilara utoqqaluguma suliassaqarlunga.